Grüezi mitenand und hoi zäme. Ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com und das isch s Wetter. S Wetter. S Wetter. De Rage. Es isch ragnerisch. De Rage. Es isch ragnerisch. De Schnee. Es schneit. De Schnee. Es schneit. D'Sunne. Es isch sunnig. D'Sunne. Es isch sunnig. De Wind. Es isch windig. De Wind. Es isch windig. D'Wolke. Es isch bewölkt. D'Wolke. Es isch bewölkt. De Nebel. Es isch neblig. De Nebel. Es isch neblig. S Gwitter. Es isch stürmisch. S Gwitter. Es isch stürmisch. De Rageboge. De Rageboge. De Hagel. Es haglet. De Hagel. Es haglet. Und jetzt bisch du dra. De Rage. Es ragnet. Es isch ragnerisch. D'Wolche. Es isch bewölkt. De Nebel. Es isch neblig. Wie isch s Wetter hüt? Wie isch s Wetter hüt? Es isch sehr nass, wü's de ganz Tag gregnet het. Es isch sehr nass, wü's de ganz Tag gregnet het. Es schneit und es isch chalt. Es schneit und es isch chalt. Es isch e heisse Tag und d'Sunne schint. Es isch e heisse Tag und d'Sunne schint. Es isch wüescht dusse und es blast e starche Wind. Es isch wüescht dusse und es blast e starche Wind. Es regnet nìt, aber es ìsch bewölkt. Es regnet nìt, aber es ìsch bewölkt. Achtung, hüt het's Nebel und d'Sicht ìsch sehr schlecht. Achtung, hüt het's Nebel und d'Sicht ìsch sehr schlecht. Ich luege gern us'm Feischter, wenn's dusse stürmt. Ich luege gern us'm Feischter, wenn's dusse stürmt. De Regeboge bringt mich immer zum Lächle. De Regeboge bringt mich immer zum Lächle. Oh je, es haglet und d'Hagelkörner sind extrem gross. Oh je, es haglet und d'Hagelkörner sind extrem gross. Jetz bisch du dra. Es schneit und es isch chalt. De Regeboge bringt mi immer zum Lächle. Es regnet nìt, aber es ìsch bewölkt. Danke fürs Mitmache und bis es anders Mal. Tschüss zäme.